tikufuna dziko likonze dziko likhale lokomera munthu wina aliyense. Apa palibe anthu amulesi ena tizipita ntchito ena tizipanga mabizinesi. Anawa azipita ku sukulu zakenso zabwino ndi dziko. Osati wina abwera sizingatheke iyayi ndege zimayenda mmwamba. Zonse zimene ndanena pano zotenga madzi kubweretsa pano kutenga mpunga ndi za dziko lapansi pano. Ndiye sizingachikanike. Lero tikamachoka malo ano tizikumbukira zinthu ziwiri. Lachiwiri tikukakwatira dziko lokomera aliyense, tikukakwatira dziko lokuti aliyense ali ndi chochita. Dziko lokomera aliyense limatani chakudya chokwanira anthu azidya katatu pa tsiku lililonse 1 December mpaka na 1 January mpaka na 31 December. Leo tikulengezanso mtengo wa fertilizer amene tinalengeza chaka chatha. Kuti anthu tikuone bwino fertilizer asike mtengo wa fertilizer kuyambira lachiwiri Mulungu wamawa 4,495 pachathumba. Aliyense akagule yekha malingana ndi mmene akufunira. Osati zoberana, osati zonyoza mafuta. Anthu amene amadya mokwanira ndi amene amakagwira ntchito opanga chakudya sagwira ntchito. Nokudya nochitukuko. Ziyambe kukonza zakudya ku anthu ake kena akapanga ntchito za chitukuko. Zaka 56 za ufulu lero anthu akugona ndi njala iyayi. Tikufuna masukulu abwino anawo azipita m'masukulu. Tikufuna ntchito amanena pano kuti kunzunzo anthu amafuna kuphana. Chifukwa chofuna chokasaka ntchito. Zikutanthauza kuti osowa ntchito mulaimo ndi ambiri. Tinanena kale kuti ntchito tilemba anthu 1 million chaka choyambirira. Komanso ena safuna kugwira ntchito amafuna mabizinesi. Ndalama ngongole tinapeza kale 75 billion kwacha. Zigawidwa boma lililonse ndalama zake. Zakukalonga azipanga control kukalonga kumwe kuno. Izi za anthu akukalonga kuno. Ngongole zosatengera chipani, ngongole zosatengera mtundu, ngongole zosatengera chigawo.